Yo, nah deh. Nonton ah. Nonton dia. Eh, den nampak dah mak ni, ndak buliah kawan dah mak ni dah. Ado mak tu. Ndak ado ah. Pan, ha. Sudah lah. Numpang taruih lah. Taruih. Ah, bilang kah? Hah? Wih, iklan ah. Hah? Kura-kura ninja bilang ni. Kura-kura ninja? Ya. Ama kakiang ado. Ama mau rumah den sama ni kah kakiang ah. Pai apo den cari kopra deh. Mari amak den ko nampak den. Sarawang ndak lah batuka-tuka. Itu ka itu se sarawang. Pilih samo nan pilih ndak lah tuka. Dia nan tuka cuma bantuak samo. Banyak iko dia. Lua duit dah. Oh, apo-apo ah. Yo nonton ah. Sarawa urang miskin lah. Lik bana mah. Piak leh kawan. Iyo, kumuah rumah den juo barasiah lah ka rumah urang tu setiak. Mangalebok model iko. Mangajang lai. Nonton. Yo kalam rumah den nah, nak masuak cayo dah. Kalam di badan tu. Manggaduah deh. Matiin TV deh. Bako matiin? Ini kalau luak siang madok. Siku jan lai mah. Deh, ni mano? Bali lah TV ngepak ni. Iko nilai mas sekolah, ha. Pangario di mas sekolah, ndak nak baraja pangana kah? Tigo, ampek. Yo. Oh yo. Ha? Mari ang lu. Apa? Kua, guru ang magiah ko ka den. Manga ang di mas sekolah, manga? Kua nilai ujian ang kua. Kua. Lai mungkin ko, ampek, tigo. Lai dalam pangana ang sekolah, indak? Ayo. Ko lai bako ciko nilai? Ndak baranti nah sekolah lai yo. Tantulah kok ka den cari nang ado. Ndak baa ko bali nang kambiang lai. Baluan se kambiang tu ah. Ndak, ndak ado sekolah. Ko ndak lapeh makan se indak nilai di ang deh. Den ko lah jari bakuriah untuak ang nak jadi urang ang. Baa ka, ka sekolah indak? Lai, Mak. Yo lai, kukun den ndak nio nilai ciko dah yo. Lai kang ubah ko ndak? Lai, Mak. Ndak, den karajo banyak no tu, jaramai kang baka gai. Kang kok apo den cari nang kambiang kan. Baluang kambiang gai. Kuah, ancak pareso-pareso nilai kuah. Di ma salah ang? Calek-calek itu, kok citu isuak lai, ah, baranti ang di anak den. Bawa kau bajak. Eh, iyolah, iduik aia sawah mah. Las. Ah, aja je Mak Ipin ah. Ko sawah sia ko? Ko sawah Mak Ipin. Nan den ko punyo ah. Ko jarami sia? Baru panggang jarami siko ko? Ndak tahu den sia manggang deh. Den sawah den di ateh lah, mungkin api je mandaki ka bawah dah. Awak nan punyo sawah, sudah manyabik awak. Berarti bapanggang jarami siko, den ka mambajak. Alah, jarami banyak itu lo, eboh lo Mak Ipin dah. Iyo kan payah mambajak, ampek kali lipek upah jadi batua iko. Jadi maso nan ka datang, kalau lo sudah manyabik, kok baka jarami, baka sajo di sawah awak, jan di sawah urang dibaka. Nah. Sado se ka manyangkuik dek Mak Ipin ah, eh. Ah, pi ciek pamatang ka dia lah nyoncen, dek apo sinan ah, dek lai lapang nan tu kok kaki den adok an. Mulai kini anak ndak buliah bakawan lai, lah. Eh, kok sawah-sawah se ndak babawo lah anak deh. Anak ambo sajak bakawan jo anak situ lah rusak, lah rusak. Lagi lo manonton ajo, ko jo, kayak manonton ajo tiap hari. Ka surau ndak ado lai, sekolah lah maleh, segalo macam kok nilai pokok. Eh, jan anak den lo, Mak Ipin salah-salah lai. Den anak den salamo bakawan jo anak Mak Ipin, kalau rapornyo merah, nilainyo merah, dak ado nan tantu. Tapi cadiak, anak ambo cadiak, sekolah cadiak, nilai tinggi. Di ma datang cadiak nak Ipin, di ma? Sajaknyo bagaul jo anak tu, talah rusak nilai tu. Limo, ampek, tigo, tu sajo nilai lai. Anak Mak Ipin tu nan ka diaja, ndak anak deh, Mak Ipin salah-salah deh. Eh, tapi nan maajak manonton ka rumah sia? Nan maajak manonton ka rumah tiap hari tu, pulang malam tu hari tiap hari. Mangaji tak namuah lai. Kama tadi? Ka rumah Rio. Kama tadi? Ka rumah Rio. Ha, sia? Salah Mak Ipin, manga ndak dibalian anak TV? Ah, taruih nyo pai manumpang manonton ka rumah den, pikia listrik ka den bayia, gai. Ndak amuah bantuak itu tu, repot. Kok mulai kini anak awak ndak bakawan lai? Lah. Ndak ado tu. Den ndak lah nak bakawan anak den, anak Mak Ipin deh. Ah, bawa-bawa anak Mak Ipin tu kin. Jan padiah datang ka rumah den lai. Ah, pulang, pulang lah, pulang lah. Kok sawah ko bilo paralu ko, bawa pamatang ka rumah Mak Ipin tu ah. Banyak lah carito gaek mah. Lah, lantak ma ka talingo anak tu, jan bakawan jo anak den. Itu ah, den. Den ndak lah nio kawan jo anak Mak Ipin lai deh. Ko dikecekan ka anak den. Hanyo bakawan jo anak awak, bakawan jo anak awak. Lah jam 3 ari kah? Alah, iduik lah radio lai. Nangah, itu tino lah, rancak lah carito kini, ah. Itulah. Yang meninggalkan Bukit Kedung Paluk, dia segera bisa menemukan sebuah goa yang dimaksudkan Empu Lunggah yang terletak tidak jauh dari desa Kedung Paluk. Arya Kamandanu merasa kesal karena Luh Jinggan masih juga mengikutinya. Dia berusaha membujuk gadis itu agar segera pulang ke rumahnya. Adik Luh, sebaiknya Adik Luh segera pulang kembali. Nanti ayahmu mencari ke mana-mana. Aku sudah minta izin kok. Jangan begitu, Adik Luh. Turutilah kata-kataku. Pulanglah segera. Aku bebas bermain sesuka hatiku, Kakang Kamandanu. Kau tidak berhak melarangku. Aku pergi ke goa ini tidak untuk bermain-main, Adik Luh. Kita mempunyai kepentingan yang berbeda, Kakang. Kakang Kamandanu mau bersamadi? Nah, silakan. Aku hanya mau bermain-main kok. Aku biasa bermain-main di sekitar tempat ini. Kalau tidak percaya, tanyakan saja pada Jamantara. Bukankah begitu, Jamantara? Bukankah kita sudah biasa bermain-main di sekitar tempat ini? Ka surau lai mangaji. Abih ari mandanga radio. Kamandanu masih. Itulah. Kamandanu, Kamandanu, ah, mangaji surau. Dok. Hah? Kau? Hah? Manuruik den mah. Ya. Ndak mungkin awak ka surau kini dah. Sabab Kamandanu sadang gantuang bana, ari tah nyo tah ka bacarai jo mesin tadi tah baa lah. Gantuang situ, wak. Eh, surau lah, wak, lu den pi gaji den alih lu. Eh, beko bisa, bisuak bisa nah. Wak danga Kamandanu dulu ah. Di kadai Nuan tu sa lah. Kadai Nuan? Yo. Den pi ndak dapek tali dah sepak den ni. Tanang se lah, bia den mako ko. Den ado tigo tali. Ado tigo tali. Yo, den ambiak. Ah, sudah tu baru wak pai surau. Hah? Sudah nanga Kamandanu tadi salasai, baru wak surau. Nah, lamak je lai. Awak kalau lah di lapau tu, main domino lamak. Tingga tigo tali tu. Abih surau nak? Suik surau. Ah, kulah pangana anak sakolah. Deh makan se nilai. Ko antah lai ko, anak makan lai. Mak. Mak, mak aja lai kah? Tak tih, Mak. Ah, Cang? Tak pitih, Mak. Anjo. Nilai ang se ndak tabuak dek ang sakolah, pitih lai. Bisuak-bisuak tu den rajin sakolah ciek lai. Ni ka pai jo Godok ah. Bakawan je jo Godok tu. Ah, tu kok ka situ je ang nah, ndak ado nan tantu ciek eh. Godok ka Godok, pagi Godok, sanjo Godok lai liak. Bakawan ang tantu dek ang, tambah panganang dinyo dah. Hebat nyo nah, Mak. Di ma hebatnyo? Juara nyo nah, walaupun nyo acok tingga. Tu ang baa kok tea? Ado talua di ateh meja tu ah, jua se tu nak balanjo. Ang cari keong beko yo. Nitiak lu makan lai dah. Ini kan main ah. Eh, bamain-bamain eh. Cari keong beko gai sambia bamain tu. Dah, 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 dah. Mareh lah nyo dikicen ah. Mak, ambiak talua, Mak. Bara ambiak? Duo. Ciek ambiak dak duo lah dah. Ciek bara lah ka dapek pitih dah. Alah, nyo balai urang 500 ko dah. Ado nah kadang-kadang lanjo. Utak pakak lanjo kadang ah. Iyo lah diangnyo. Tu lah, ka dapek 500 lagi. Jan barungok juo. Ha, nah, iduik bantuak iko nak ah. Ha, hati-hati pargaulan, caliak-caliak sia nan ka jadi kawan awak. Iyo, Pak. Ko abak paratian tadi pulang malam aja taruih tiap hari mangaji. Ndak ado pai mangaji. Iyo, Mak. Kok sekolah bantuak itu pulo. Tu si Rio tu jan mako kawan. Jan mandakek-dakek tu. Lah, anak tiak lasuah tu. Jan mandakek-dakek tu nyo. Rusak. Ndak elok. Jadi caliak-caliak taruih. Kok abak suruah nyo ambiak rumpuik, pai nyo ambiak rumpuik. Abak suruah pai ka sawah, pai ka sawah. Wak ndak lah buliah kawan jo Rio, Wak. Eh, kok ka abak sabuik kok susah. Susah jadi abak sabuik. Mulai dari datuak-datuak itu. Nah, kini pailah sabik rumpuik lah. Awak? Sabik rumpuik, sudah tu beko, sonjo lah sudah, ambiak rumpuik lah, diagiah makan kambiang, bali kaos lampu. Satangah siang ndak ado lampu doh, kaos. Santai lanjo, Wak. Iyo, beko lah pitih balanjo. Beko lah pitih balanjo, bakarajo dulu. Lah, bakarajo dulu. Pai sabik rumpuik dulu lah. Iyo, Wak. Cubolah kalau masih iduik juo amak. Ma lah? Hah? Ma? Cari keong? Hah? Cari keong? Cari keong? Iyo. Mang? Pai nyabik janah. Manyabik? Pulau Banda ka bawah lah di apo? Hah? Dicor di ateh nampak deh. Pulau Banda, mandi-mandi lah. Yo. Kita aia lah. Ini nyabik ah. Pikul lah nak. Sudah mandi baru awak nyabik lai. Oh, iyo deh. Den cari lai keong, pikul lai den cari keong dek den. Deh, nak bawa deh. Yo, ancak mandi tang aia ni nah, hari angek wah. Cek den lah. Nah. Oh, kama kau? Ya, bawa pai apo nyabik. Nyabik. Yo. Ndak ado bakaus lah. Kama lah anak ko, ah? Lah kaluguik sanjo lagi ah. Inyo pulang. Ajak cako disuruah nyabik rumpuik wak deh. Ndak diagiah je pitih balanjo ko, itu nan mintak tu. Cubolah mintak-mintak pitih balanjo ko. Ndak den agiah pitih balanjo. Ha, tu yo. Neh, jo si Rio bakawan. Ha, ma rumpuik deh. Seru lah dak? Sajak sudah bacor tu yo. Iyo seru, den apo den ilang, ember den anyuik ah. Iyo pi den sabik den anyuik lah ko ah. Yang nak jalin tadi yang mambua-ambua san. Alah ka dikecek ka mak den ko lah. Iyo kecek san, apo ko ember pecah. Yang nak dapek. Dari ma? Ko lampu ndak bakaus doh. Sabik tadi ma, goni lah jadi basabik rumpuik. Sabik ilang, Pak. Leh, alah, leh, jo si Rio ko bakawan, jo si Rio ko bakawan, nyo nah. Alah! Bakawan, jo si Rio jo kawan, nyo nah. Alah! Leh, nyo nah. Alah, Pak! Jan bakawan jo si Rio, bakawan jo si Rio tu. Ni ka pai jo godok, ah. Bakawan je jo godok tu. Atau kok ka situ je ang nah, ndak ado nan tantu ciek eh. Godok ka godok. Pagi godok, sanjo godok baliak. Di situ kawan je godok. Kawan jo si Rio ko bakawan nyo nah. Alah! Bakawan jo si Rio jo kawan nyo nah. Alah! Leh, nyo nah. Alah, Pak! Jan bakawan jo si Rio, bakawan jo si Rio tu. Iyo, awak dia bakawan. Ah, sebentar. Yuh. Ya. Nampak lah, kau bungkus ya, Oh, bungkus. Bang, tu. Ah, tu. Kat situ lah, Bang. Aduh, lah gaduh. Risiko sangat lagi dah, ah. Ha, pilihan kah? Wih, gila nama Satria Baja Hitam tadi mah. Hah? Wah, itu film lamo tu lah. Mancaliak kaki. Ang kumuah bana kaki ang. Cak ma. Nampak lagi. And action. Alah, ilah. And action. Mak. Dia lah payah manahan agak lah tu. Ha, oke. Dia nampak lah dia nah. Go, and action. Manih. Payah galak mu nak, Bang. Ini kaki ah. Pai apo deh, mancari apo, kopra? Kumuah rumah ni, di. Hah? Sawah ku ka iko nampak ni. Tu, Bang. Ulang lek, Bang. Kenalin gitu. Mari amak ni, ku nampak ni. Sarawak, Sarawak itu ka itu sama. Sarawak urang miskin. Awak kayu ko lah. Bali nang tahu ada apa. Mangaja leh. Disuruah dia nonton dulu ah. Kalam rumah den ah. Kalam di Padang tu. Manggaduah deh. Matiin TV deh. Baa matiin? Den ngelok siang memang. Sakik pala.